Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Mé sa, moin i di azot sa. Amoin, Sangara Difé, i di azot sa. Aprann bien. Lontan, marmay, kan ou lété pti, ou vien né, 2 zour, 3 zour, nana, lé opresé, i fé, lé paran lé anniyé avèk. Le soir, lé paran i dor pa. Papa, momon lé anniyé. Zanfan i fé konmsa. Konmsi ke lèstoma demoun lé trè ésouflé, trè mal. Bin, i pran in plant, i apèl koupoumani. Nou, tamoul, té i kri sa koupoumani. Mé demoun i apèl sa zorèy le sat. Parske sé in plant ke kan ou i ras in pié, ou prézant sa in sha, le sha i vien ras sa dousman, i kour dèrièr ou, tousa, miaou, miaou, pou éséy rasé. Hein ? Ou ramas in poigné, sa i pous bor la shomin partou. Ou ramas, ou kas in poigné, bann, tout lé kèr, lé fèy, tousa la, bann fèy, in poigné. Ou al lav ali, parske défoi li pous bor la shomin, le shien i fé pipi, tousa, dsi li. Ou ramas in poigné, hein, ou kraz ali, lontan té kraz, mintnan ou pé miksé. Ah bon ? Hein, ou pé miksé. Miksé, la apré ou mèt dan in toil blan. Si li lé tro sèk, ou rod in bol dolo, ou mèt out min dedan, ou zèt in pé dolo dsi. Apré ou zèt dolo dsi, ou fèrm ali. La apré ou sort, ou pèrs ali bien. Tout le zi vèr ou sa rékolté. Mé ou donn sa le matin. Prépar sa pou le matin. Le ti marmay. Pou donn le ti zanfan. Voilà. Pou donn sa pou boir. Avan ou donn son tété, voilà, ou lèv, ou prépar sa. La, ou atrap ali par son, ou lévé, in ti tas konmsa. Ou fé boir ali, ou vid dan son gorz, li va boir. Mé 4, 5 segonn apré, apré li va vomi. Ah bon ? Kan li va vomi, tout la flèm, tout lé zafèr dési son lèstoma, sa sorti. Ah, dakor. Va sorti, é ou lès bien vomi dé, troi kou. Apré, la ou lav sa boush, hein, la ou donn son tété. É si i arèt in ti pé, va alé a la sèl. É apré, le soir, ou i dor trankilman, sé zanfan-la i dor bien. La pi sort pou avoir opresé, pou fé konmsa. Pou pa anniyé avèk. Donk, bann tamoul i apèl sa koupoumani. Lézot, ouais, nou, lontan, nou papa, nou momon, tout demoun i di sa koupoumani. É sé plant i apèl, lézot i kri sa zorèy le sat. Zorèy le sat. Parske le sat lé atiré par sé plant-la, kan ou ras in plant, in pié ou mèt dovan li konmsa, li vien ras sa dousman. É apré, kan ou la donn ali, apré li mas la rasine la, li roul partou dan le plant, tousa la. Konmsa. Dakor, alor. Lé bon. É sa, sé pou lé zanfan ke nana opresé. Lé opresé. Lé opresé. Dakor. Sa la poin afèr, lé éfikas konmsa. Lé bon, alor. Ouais. Dakor, alor. Koupoumani. Koupoumani. Zorèy le sat. Ouais, zorèy le sat. Lé bon. Sa lé bon pou lé zanfan. Lé bon. Mèrsi bien, mésyé Sangara. Ouais. Ouais. Alé. Apré, nana in not plant ankor. Hein. Ouais. Pou zanfan, kan lé antrin fé la pous dé dan. Pou la pous dé dan. Sèt plant-la, i pous osi partou bor la shomin, partou in pé bor de mèr, partou, tousa. Sèt plant-la, li plin bann ti bagèt dan le sans konmsa. Lé fèy, lé parèy ti fèy, koman i fo dir, fatak. Hein ? É dedan, dan le milié, li plin bann ti bransh i mont konmsa. É otour le ti bagèt, li plin bann ti boul. Sé ti boul-la, kan i komans miri, i devien maron. É sa, lontan, nou té marmay, nou aras sa konmsa, nou anvoy dan do kamarad. Ah oui, i pik dan do kamarad. Ouais, i anvoy dan do. I kol, li. Bin. Sa i kol la, oui, pik la. Ah, nou koné, nou la zoué sa kan nou té pti. Bin, i ras la. Hein, hein. Mé sèt plant-la, ou ras in pié konmsa, ou lav ali bien, ou nétoy bien tout la tèr dan sé rasine. Hein, hein. Kan la fini, ou i fé bouyi. Dan in basine, ou fé bouyi, é ou pran sa, ou i lès tiédi, ou mèt dan sa, in baké, ou in gran kivèt, pou mèt lanfan, pou bingn ali ladan. Mèt ali dan tanpératir, ou mèt out min dedan, la pa pou brilé ali. La, kan la fini, avan ou mèt ali ladan, ou tir in ti tas, ou mèt ali koté. Ou atrap ali, ou mèt ali ladan, ou bingn ali. Ou fé sa kat, sink foi, é a shak foi, lo ti tas ou mèt dan in koin, ou mèt in ti pé, touzour sikré avèk di mièl. Ou va mèt in ti pé mièl dedan. La, ou va donn ali so ti tas la, ou va voir. La pous dedan, li nora pi ni la fièv, li nora pwin ni la fièv, ni la diaré, ni rien. Tout sé dan va bien pousé, li na pwin okin mal, okin mal. Ah bon, dakor. La, pa bezoin kour doktèr, alé rod doktèr, marmay na la diaré, na la fièv, sa, la pous dedan, tousala. Ah bon. Inpékab, inpékab, inpékab. É sa, sé in ti plant i trouv partou. Sa, i trouv sa. I trouv partou, sa. Ouais, sa, nou té marmay, sa, lékol, i trouv sa, i ras sa, i anvoy dan lo marmay, tousala. Sa. Dakor. Nou, na in pé, mi oubli lo non, koman i apèl. Mé sa, demoun i rokoné sa, pa sa. Mé sèt plant-la i rann sèrvis. Moin lavé in fanm o Por, lavé in fanm zorèy, lavé Océan Nord. Lavé in magazin, té i vann lé masin d'lor, tousa, i vann lé mont, i vann in ta zafèr. Li té annuiyé avèk sé zanfan. Moin la di ali sa, la di amoin sa, li sra kontan, mé rann ali sèrvis. Moin parti bor mèr laba o Por. Bor la mèr, anlèr, si bann semin i pas pou alé vèr sa la. Moin la ramas in poigné sa, moin la amené, moin la donn ali, moin la ésplik ali, li la fé. Mé li té tré kontan pou rékonpans amoin, trap in mont sa donn amoin. Ah bon ? Mé mi di non, mi vé pa dir, mé non, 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 parske sak ou la fé, mé la rann amoin bien sèrvis, mon zanfan, inpékab. Épi pou la pous dedan osi, ou i pé rod in shien, in dan lo shien. Ah bon ? Rod in dan lo shien, in shien krevé, ke ou la antéré, ou in shien ou la antéré, ou i pé fouyé, tir lé dan, pèrs in kro, pèrs lo kro lo shien la, avèk, apré ou mèt avèk in fil, mèt dan pou lé zanfan. Tout sé dan va sorti osi, é apré rien, sa, konmsi ke rien n'été. Ah bon ? Ouais. Tousala, na dé shoz pou rann sèrvis, ah, i évit aou alé lontan, lo doktèr, konm la, tout lo moun i di, ah, sa pédiat, i sa isi, i sa laba. Mé dé shoz konmsa. Ah, lontan, té boir, ou lavé la fièv, ou lavé tousala. I boir lo, koman i fo dir ? Péka. Péka ? Hein ? Ouais. Mé konm la, avèk bonpé de shoz la, bonpé de plant, sa fé diminié, tanpi. Hein ? Épi, kan ou lé malad, hein ? Kosa out momon té donn, out papa té donn aou. Li donn aou in pé d'lé, li pran safran gri. Hein, safran vèr. Li nétoiy, li kraz in pé, li mèt dedan, li fé bouyi de lé la, li donn aou de lé na safran dedan. Sa lé tré éfikas pou géri aou dan tou lé sans. Hein ? Lontan, ou lé koupé, la blésé, la ariv kékshoz, kosa i fé ? Safran. Safran, i mèt dési. In instan, fé géri. Ouais, sé vré. Dé zour apré, fé géri. Ouais. Bin, mi di demoun. Hein ? Konm la, ou néna la gout, lartroz, ou néna bonpé de shoz. Boir de lé avèk safran lo matin, lo soir, boir in tas, ou viendra pa zone. Hein, bonpé de moun, pétèt la pèr, li di, atansion, li va ni zone, la pa bon. Mé non, ou fé sa, va rann aou sèrvis. Sa, sé dé plant ke demoun i doi aksèpté. Hein, konm plant médisinal. Parske lontan, té donn anou, moin, mon az, mon papa donn amoin sa, mon momon donn amoin sa. Kan moin té pti, é rann aou sèrvis. Sa va rann aou sèrvis pou géri aou a lintérièr, tousala. Ouais, ouais. Hein, néna bonpé de shoz. Demoun néna la gout, lartroz, épi ou néna lot top maria. Bin, in pé de moun i apèl sa kok laria. Ouais, sé pa kok laria, nou di top maria. Top maria. Li té fé bouyi sa, in pé té fé salad. Na moun i té sa, nou mas ali, ou lav ali, parske... Néna in ti gou karot, li, mi koné, ma fine gouté. Ouais. Ti gou karot. Oui, bin, oui, ou i kraz ali, ou i mas, ou i aval, ouais. Épi, ou ramas in poigné, ou lès séshé, ou fé bouyi ali, ou boir troi foi. Matin, midi, o soir, ou i boir. Bin, va rann aou sèrvis, va géri aou, ou nora pi tro mal partou dan lé zartikilasion, tousala. Dakor, alor. Sa, sé kékshoz i rann sèrvis demoun. Mé demoun, mintnan, lé zan de lontan, sak la koni tousala, la fini mor. Mé sa, tout di, lé vré, mésyé Sangala, parske moin la vi sa dan dé liv de médsine, dé liv de plant, la, hein, médisinal, la. Oui. Mé tousa, tout di la, lé vré. Sé vré. Bin, poukosa mi di sa ? Dopi lontan, la, sé tousa, nou fé tousa la. Mé le monn de mintnan, le monn d'ozordi, néna bonpé de plant, zot i koné pa, zot i koné pa kosa i fé avèk, zot i koné pa kosa i lé. Zot i koné pa, mèm lé non, zot i koné pa. Mé tandi ke nou, dopi avan, nou la koni sa la, mé sa i rann demoun sèrvis, pou rann azot sèrvis. É ou la touzour soign aou par lé plant, ou ? Mé mi boir sa mèm. Moin, mi boir bon zafèr. Ah, konm la, na fami ashèt la farmasi, parske ma, sa, ma la koni dé shoz pou rann amoin sèrvis. Mi ashèt, zordi, sé plant la i apèl harpagophytum. Oui. Mé konm la koni sé plant la, la pa plant, konm la koni sa, sa sé dé zarb, sa. Sé in plant ki vien d'Afrik. Sa i apèl la griffe du diable. Lé konm in pié tamarin. Le gous de sèt arb la, konm le gous tamarin, o bout, i fini par in krosé. Alor, konm in krosé konmsa, alor, banna i apèl sa la griffe du diable. Mintnan, i apèl sa harpagophytum. Hein ? Sa i vann an zélil. Ou néna in ti boit konmsa, ou néna in ti po dedan, ou néna 45 dedan. I kout 4,70 euro an farmasi. Ouais. Voilà. Bin oui, boir ali, hein. In matin, midi, o soir. Ah ouais. Va rann aou sèrvis, hein. Si ou néna la gout, lartroz, tousala, ou i pran lé plant lé méyèr. Ouais. Ah, konm le frène, le boi de frène, hein, pou rann aou sèrvis. Hein. Épi, néna bonpé de shoz. Si ou vé avoir le vant pla, konmsa, hein, ou i boir le kaolin. Larzil blan. Le kaolin, sé larzil blansh. Ouais, sa, ouais, dopi la nuit des temps, demoun la boir sa. Pou nétoy aou tout a lintérièr, lé zintestin, pou géri tout sak ou néna. I vann an farmasi an poud, sa, i vann, non. Osi. Mé mintnan, i vann pi an zélil, le kaolin, sa, larzil blansh. Hein. Lontan, lété i vann an zélil, lété déza dozé. Mé mintnan, zot i vann aou an sashé, oubien zot i vann aou an ti sashé. Hein ? Na plizièr ti sashé dedan. Bin oui, boir moitié le matin, moitié le soir. É i paré ke, ma la éséyé, i fo k'ou mèt dan dolo la, hein. Oui. Ou lès ali désann o fon dabor, é ou boir dolo. Fo pa ou mélanz, boir le poud avèk. Mé oui, non, sé rien, Jean-Claude. Ah bon ? Solman, fo pa pran, fo pran in ti kuiyèr, mé pa ninport kèl kuiyèr. Ah, i fo pa in kuiyèr an inox, sa di, marké dési le papié. I fo pa pran in kuiyèr an inox ou, oh, an fèr. Fo pran touzour in kuiyèr an boi ou an plastik. An plastik. Bann ti kuiyèr plastik i manz, hein, yaourt, i manz zafèr la. Bin, lé vré, lé vré, lé ékri. Su internet osi, ma vi. Ouais, i fo évité de pran ninport koi. Ah, hein, oui. Sirtou in kuiyèr, fo mèt in shoz dedan. Ou i tourn ali, ou i boir moitié le matin, moitié le soir. Ouais, ouais. Pou rann sèrvis, pou nétoy tout sak lé pa bon dan lé zintestin, pou avoir le vant pla. Ah, dakor. La foi, mi di lé zami, mi di kamarad, mi di demoun, boir sa, va rann sèrvis. Demoun i di, ouais, ouais. Bin, moin, ma ashté pou gingn in pé vant pla, mé ma pankor tro itiliz ali. Mé sa, fo fé, ou fé dé kur. Ouais, ouais. Parske na foi la farmasi i vann aou larzil vèrt. Mi di non, larzil vèrt, sé pou lé jan fé lé mask. Ouais, ouais. Mé tandi ke larzil blansh, sé le kaolin. Hein ? É sa, i boir dopi la nuit des temps, sa i rann sèrvis demoun, sa. Ah, ah, sé vré. Sa i rann sèrvis demoun, sa. Ah. Solman, la, bon, demoun konm la, zot i koné pa. Bon, zot i vé pa, sa pou rann sèrvis. Hein ? É dan tousala, ah, konm la, ma la trèn in mal de tèt pandan 40 an. Ma la boir Aspro, Aspro, moin sa la pèsh le soir, le matin mi ariv, anfin, moin na mal de tèt. Mi sa travay, moin na mal de tèt, mi boir Aspro, Aspro, an se tan la, té Aspro. Ouais. É ma la ziska prèsk avoir in pèrforasion d'èstoma. Hein. Kozé par sa mèm. L'Aspro. Aspro, Aspro, é sa. Sé in zanr de paracétamol, sa. Oui, an se tan, mintnan, i di paracétamol. Mé lontan, lété, koman i apèl ankor sa ? Hein. Lété aspirine vitaminé. L'aspirine, té l'aspirine, té donk l'aspirine. Té la pou fé arèt mal de tèt. Mé ma lavé kèlkin ki ma di, mé i di, Nounours, je te donnerai quelque chose pour te guérir ton mal à la tête. La sété quelque chose qui était vraiment en gélule. Ce quelque chose-là, lété apèl aubier de tilleul. Lété parèy, dan dé ti boit konmsa. Lavé in ti po dedan, lavé 45 dedan, troi par zour. Troi foi konmsa. Alor, sa i fé 15 zour. Troi foi 15, 45. 15 zour, ou boir le ti po. É sa ma rann sèrvis. J'ai bu un ici, hein, j'ai acheté à la pharmacie, et j'ai acheté un autre pot à la frontière espagnole. Ma la boir sé dé ti po la. Bin, mi pé asir aou, mi toush di boi, la géri mon mal de tèt. É se mal de tèt la, kom mi gingn sa, moin té gingn pa travay. Moin lavé dé vomisman, mi éséy boir in Aspro pou fé pasé, se kou isi, 2 segonn apré, tout i arsort. Moin lavé la tèt partou, odsi dé zié, tousala té fé mal amoin. É mank de po, sété pa in mal de tèt. Sété la migrèn épatik kozé par le foi parésé ki travay pa. Voilà se mal de tèt la. Sété la migrèn épatik. É pa kom ou gingn in ti mal de tèt, ou boir in afèr ki pasé. É sé la té konmsa. Le foi parésé i travay pa. É de la, ma la boir sa, ma la boir dé ti flakon. Bin, la géri amoin. Bin, dopi se tan la, hein, mi koné pa, kan zavé in mal de tèt, mi koné pa. Tousa té ni, té fé. Voilà. Alé, sa, i kri, mé sa, i di la vérité. Demoun pé di boug la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien.